Хаумагыз хөрмәтле телевизор караучылар. Ишембай телевидениеһенең Сәлам каналы тулкыннарында әйерле бүләк тапшыруы. Һеҙҙең менән Хәнә Максутова. Ҡотлауҙар программаһы һәр аҙнаның шәмбе көнөндә 20:30 минутта һәм якшәмбе көндө иртәнге 9 сәғәт 50 минутта эфирға сыға. Туған көндәр йылда ҡабатлана, ләкин ҡабатланмай үткәне. Бәхет, шатлык һәм таҙалыҡ менән килеп торһын алда көткәне. Йәмле, ҡояшлы, сәскәле июнь айында үҙҙәренең матур ғүмер байрамдарын билдәләүсе телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙҙы иҫтәлекле ваҡиғалары менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ярылы бүләгебеҙ һеҙҙең өсөн. Үтмәс кебек тойолса да, йәшлек ул мизгел генә, башҡаларға китеп бара, синсез һәм минсез генә. Күңелдәгесен әйтмисең, мин аны ҡайҙан беләм? Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны теләйем. Күңелдәгесен әйтмисең, мин аны ҡайҙан беләм? Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны теләйем. Хәҙер Ҡотлауҙар редакцияһына килгән хат юлдарын уҡырға шығабыҙ. 8 июндә коллегабыҙ, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған уҡытыусыһы, талантлы шағирә, Башҡортостан Яҙыусылар союзы ағзаһы Ғәлиә Фәйзуллина Кәлимуллина ҙур ғүмер байрамын билдәләй. Тип башлана Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге 2-нсе Башҡорт гимназия-интернаты коллективының ҡотлау хаты. Ғәлиә Мидхәт ҡыҙы районыбыҙҙың гүзәл тәбиғәтле Иҫәкәй ауылында тыуып үҫә. Данлы Маҡар мәктәбенән һуң Башҡорт дәүләт университетын тамамлағас, педагогик хеҙмәтендә ошо туған мәктәбендә башлай һәм 1992 йылдан башлап оҙаҡ йылдар гимназиябыҙҙа башҡорт теленә, әҙәбиәтенә, халҡына тоғро хеҙмәт итә. Байтаҡ йылдар район мәғариф бүлегендә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының методисы, гимназияла, директорҙың фәнни методик эштәре буйынса урынбаҫары ла булып эшләп өлгөрә тынғыһыҙ уҡытыусы. Ҡайҙа ғына, кем генә булып эшләмәһен, Ғәлиә Мидхәт ҡыҙы һәр саҡ эшенә ижади ҡараған, креатив фекерләгән остаз булып ҡала белә. Шағирына күңелле кеше шулай булалыр. Уҡытыусының күңелендәге ижад усҡыны күпме баланы әҙәбиәткә ғашиҡ иттергәндер ҙә, уларҙы ҡанатландырып, ошо сихри ҙә, мауыҡтырғыс та, ғазаплы ла шиғриәт донъяһына әйҙәгәндер. Рита Фаткуллина, Рита Шәмсетдинова, Малик Ильясов, Фаягүл Дәүләтйәрова һәм башҡалар. Уҡытыусының республика кимәлендә билдәле шәхестәр булып танылған уҡыусыларын һанап бөтөрлөктә түгел. Әле лә Ғәлиә Мидхәт ҡыҙы алтын бөртөктәр эҙләүен дауам итә. Балала кескәй генә һәләк күреп ҡалдымы, бар күңелен, хатта үҙенең дә ижадын онотоп, бәпләп, йөпләп, ошо усҡынға йән өрөргә тырыша. Уҡыусыларҙың шиғри йыйынтыҡтарын сығарыуға күп көс һала. Эйе, үҙенең ижадын онотоп тип юҡҡа ғына әйтмәйбеҙ. Ул ҙур шиғри йыйынтыҡ авторы. Йыр моңһөйөүселәр күңелендә Ғәлиә Мидхәт ҡыҙының һүҙҙәренә яҙылған йырҙар күптән лайыҡлы урын алған инде. Бәхет бар ул, һөйөү, ҡышҡы йәйғыр, яҙмыш дарьялары, нөгөш буйҡайҙары. Ул үҙе лә шиғырҙарына ифрат моңлы көйҙәр ижад итә. Юрматы ырыуы гимны һүҙҙәренең авторы ла Ғәлиә Кәлимуллина. Талантлы кеше, бар яҡтан да талантлы тип юҡҡа ғына әйтмәйҙәр бит. 2018 йылда уҡытыусыбыҙҙың тағы бер һоҡланғыс яғы асылды. Уҡыусыһы менән ҡатнашып, халыҡ араһында киң танылыу тапҡан Йөрәк һүҙе республика шиғриәт бәйгеһендә лауреат та була әле ул. Гәүһәр Таштың тағы ла бер
сағу балқышы булып, Галия Мидхәт кызының һоңгы елларда журналист таланты ла асылды. Киске Өфе газетаһы, тамаша журналдарында уның бер артлы укымлы мәкалләре, күренекле шәхестәр, алдыңгы карашлы яшьтәр менән фәһмле, мауыктыргыс интервьюлары батылга, Агидел, Шыңкар журналларында, Яшьлек газетаһында асыш дип баһаланырдай шигъри күсәнәстәре дөнья күрә. Укытучы буларак, методик мәкалләр өчен Башкортстан укытучы журналында лауреат та була ул. Галия Мидхәт кызы улы Алмас менән кызы Нәркәскә, әсәһе Нәзирә апайга, тугандарына, дусларына бар яктан да какшамас терәк, алыштыргыһыз ярдәмсыла. Коллегабызга Исәкә яктарындагылай хозур күңел кирлеге, Рәүдәк елгаһылай тазалык, озын бәхетле гомер, уңыштар теләйбез. Дәртегез, иҗат кымарыгыз ургылып торһын. Һез безгә, укучыларга, мәктәпкә бик кәрәкһегез. Галия Мидхәт кызы, әһезгә үз шигырыгыз менән әйткәндә, әһезгә канаттар кәрәк, үз сәйдә, үз югары. Зур хөрмәт менән Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге 2нче Башкорт гимназия-интернаты коллективы. Хөрмәтле Галия Мидхәт кызы, яраткан коллективыгызның ихлас теләкләренә без дә кушылабыз. Был йыр тик һеҙҙең өсөн грай, кабул итеп алығыҙ. Qатын qızın güzelliği Tinhid kewek hatta yığanda Gül seskeler hizin üsün yırbız Gül seskeler hizin üsün yırbız Yellemeyi güzel zatlarısın Nazlı karışılı derdi Var dünyanın gidey katın kızı Hüyüp bakan nurlu güzeri Yellemeyi güzel zatlarısın Nazlı karışılı derdi Var dünyanın gidey katın kızı Hüyüp bakan nurlu güzeri Gayləu sağının yağlausı Haqlausı əziz bağlağı Bizдің менен ғүмер бойы Гүлгәнәшә булығыз Bizдің менен ғүмер бойы Гүлгәнәшә Yellemeyin güzel zatlarısın Nazlı karışılı derdi Var dünyanın gidey katın kızı Hüyüp bakan nurlu güzeri Yellemeyin güzel zatlarısın Nazlı karışılı derdi Var dünyanın gidey katın kızı Hüyüp bakan nurlu güzeri Zatlarısın Nazlı karışılı derdi Var dünyanın gidey katın kızı
Yerlemeyi güzel zatlar üstün Nazlı karış yılı derdi Var dünyanı bize kadın kızın Üyüp bakan nurlu güleri Dostlarıma серем сисе алмайса, тілім дішләп қалған сақтарда, ярайәлі апайым бар тип, қуанам да, янем ярып халам апайыма. Біз бит бір қарында яралғандар, бір әсәнің ике көз нұры, ниндегіне хәлге тұрғанда ала, ұнытма хақыны, біз шуны деген матур шығыр юлдарынан башланып кете бұл хат юлдары. Оның авторы Гүлнара Михранова Исфарқыды. Ул әлеге вакытта Санкт-Петербург қалаһында яшәп яткан бер туган апаһы Карпусенко Динараны тауган көне менән котлай һәм һагынышлы сәламнарын юллай. Без бик бәхетле гаиләдә үттек. Динар апайым менән икебезгә матур тәрбия, югары белем биргән, безне кеше итеп, олы тормыш юлына аяк басырга ярдәм иткән ата-сәйебезгә үтәлә рәхмәтлемен. Тагыла, мине апайлы иткәннәр өчен меңләт рәхмәт. Безнең арала яшь аермаһы 8 ел булһа ла, без ике бөртек, бер туган, бер-беребезне аңлап, бер-беребезгә ел ямгыр тидермәй, хаклап, курсалап үттек. Без ике генә көн күрешмәһәк тә, бер-беребезне хагына инек дим. Тормыш катмарлы нәмә шул. Апайым хәзер гаиләһе менән Санкт-Петербург калаһына күсеп төпләнде. Аралар иргайһа ла, йөрәкләребез безнең һәр вакыт бергә тибә. Бер-беребезнең барлыгыбызны тоеп яшәйбез. 7 июньдә минең өчен тормышта иң кадерле кешемнең тауган көне. Оны туган көне менән тәүгеләрдән булып котларга ашыгам. Динар апайым, тауган көнең менән котлайым һине. Һиннән дә якын, һиннән дә кадерлерәк кеше юк минең өчен. Шуңа күрә һиңә алсын күңелемдән киләсәктәлә үзеңдә булган гүзәл сыйфатларыңды хаклауыңды теләйем. Һине тазалык, һаулык, якты киләсәк, бәхетле матур көндәр көтһен. Дус иштәрең, тауган тумасыларың, гаиләң тик һине һөендереп кенә торһын. Һин иң бәхетле катын, бәхетле әсәй. Эргәңдә һинең өчен үтеп торган кешең Денис Иднәм бар. Иң мөһиме, ике пар канатың, ике улың яныңда. Ходай һине шул бәхеттән айырмаһын инде берүк. Дөньяла шундай якыным, апайым булган өчен мин дә үтә бәхетлемен. Рәхмәт һиңә барыһы өчендә. Мин һине бик нык яратам. Иң мөһиме, һаулык теләйем. Кадерле кешем минең, тауган көнең менән. Һеңлең Гөлнара. Санкт-Петербург калаһынан Динара Исфарқыды. Һеңлегез Гөлнараның йөрәк һүзләрен, моңлы йырлы күсәнәсен кабул итеп алыгыз. Башкортстандан кайнар сәламнар һезгә. Яратам мин сине, кояш яраткандай җирне, җиһан яраткандай җилне. Яратам, яратам. Дулкын сөя диңгез комын, ак шарлаклар шаулы җырын. Бал-бал сөя бедер талын, ярсу елга яшел ярын. Яратам мин сине, кояш яраткандай җирне, җиһан яраткандай җилне. Яратам, яратам. Җиләк сөя яфракларын, һәр җаны таба тиңдәш барын. Бер пар булып, бер җан булып, яшик әле бездә җаным. Яратам
Кояш яраткандай җирне, җиһан яраткандай җирне. Яратам, яратам, яратам мине сине. Кояш яраткандай җирне, җиһан яраткандай җирне. Яратам, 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 яратам. Тормыштың ағын күген, оның әсіхін сүсіхін татаған хайын, ұжмақ әсейлердің аяқ астында икәнлегенә төшенә бит. Туған йортқа қайтып, бір генә сынаяқ сейілсеу иң зур бәхет икәнлеген көндән көн нығырақ, асығырақ аңлайбыз. Тик унда оның янында гына тормыш тыныс, ғалам мұңлы ти башлана был хат юлдары. Ишембай районының Қанақай ауылында туып үсеп, хәзерге вакытта Салават қаласында гомер итүче Идрисова Сәвия Зиядин кызы ошо көндәрдә үзенең 60 яшьлек матур юбилеен билдәләй икән. Оны ошо матур гомер байрамы менән тормыш иптәше, балалары, ян-янсәрләре котларга ашыга. Кадерле без күп балалы гаиләле дөньяга авыз сала. Туган авылында 8 еллык мәктәпте, күрше Әхмәр авылында 10 еллык мәктәпте тамамлап, Сәртамак каласына укырга китә. Қанықай авылының уңган егете Мөниргә кияүгә сыга. Яшьтәр авылда төпләнеп, матур итеп дөнья көтә башлайдар. Бик бәхетле гаилә, 4 балага гомер бирә яшьтәр. Авылда 4 ел яшәгәс, улар Салават каласында яшәй башлайдар. Кызганычка каршы атайыбыз фаҗигале рәвештә һәлак була, дип яза хат авторы. Әсәйбез яшь кенә килеш тол кала. Әмма тормыш авырлыктарына бер дә зарланып утырмай, безне кеше итте, үстерде. Хәзер инде һәрберебезнең үз тормышы, үз гаиләһе. 2004 елда әсәйбез үз юлында бик һәйбәт кешене осратып, кияүгә сыга. Тормыш иптәше Иван менән Валерага гомер биреп, Аллага шөкер, бик бәхетле, олатай, өләсәй булып яшәп яталар. 2000 елда әсәйбез зур наградага лайык булды. Оны президент Муртаза Рахимов әсәлек даны медалы менән бүләкләне. Кадерле без, һине 60 яшьлек матур юбилеең менән котларга ашыгабыз бүген. Киләсәк көндәрең өмет менән тулы булып, гомер йомгагың шатлык хәйнисәргә генә тулып тәгәрәһен. Тормыш авырлыктарына бирешмәй, сабыр булып, һәр аткан таңга, яуган кардарга, килгән яздарга, аккан һуҙарға һоҡланып, үткән ғүмергә үкенмәй, баларыңдың изгелген күреп, әлегеләй изги күңелле, алса кидле булып, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисергә яҙһын. Һин булғанға, донъябыҙ йәмле, йәнле. Һинең фатихаң менән аҙымдарыбыҙ ышаныслы, бәхетебеҙ тулы, уйҙарыбыҙ яҡты. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын, әсәй. Хоҙай Тәғәләнең мең рәхмәт яуһын һиңә, әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ, беҙгә йәшәү нуры биргәнең өсөн. Оҙон ғүмер, тән сихәте, һаулыҡ, күңелеңдәге йән йылыһының нуры һүнмәйенсә, һүрелмәйенсә, беҙгә балаларыңа йәшәйеш сығанағы булып, йәшәүеңде генә теләйбеҙ. Юбилейң әсәй гөрләп үтһен, шатлык менән тулһын күңлең. Һиңә ҡарап һәр саҡ һоҡланабыҙ. Һин йәмләйһең әсәй өйтүрен. Рәхмәт әйтеп һиңә баш йәбеҙ. Һис бирешмәй йәшә, мең йәшә. Һәр көнөңдә һине яратыусы, балаларың булһын йәнәшә. Иң изге ҡотлау сәләмдәре менән балалары Ирек, Алина, Эдик, Валера, йән-йәнсәрҙәре Рамиль, Карина, Лилияна, Изабелла, Камила, Каролина, килендәре Лияна, Милена, ҡыҙы Айгөл. Хөрмәтле Сәвия Зиядин ҡыҙы, балаларығыҙҙың изгетлектәренә беҙ ҙә ихлас ҡушылабыҙ. Киләсәктә лә тормошҡа йәм биреп, аҡ бәхеттәргә генә төрөнөп йәшәгеҙ. Байрамығыҙ мүбәрәк,
эштәрегез уң, дөньягыз түңәрәк булһын, якын кешеләрегез һайлыган йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Bismillahirrahmanirrahim. Алло, Алло. оҙаҡламай ҡайтып етәм инәй. Эйе, көтәм балам. Урындыҡта еді самауыр, бергәлә маралай бесәй. Донъяла иң тәмле нәмә, әсәйем яһаған сәй. Эйәреп киттем яҙмышҡа, йыраҡта ҡалды әсәй. Һағындыра әсәйем һәм әсәйем яһаған сәй. Эйәреп киттем яҙмышҡа, йыраҡта ҡалды әсәй. Һағындыра әсәйем һәм әсәйем яһаған сәй. Затлы сәйҙәр алып ҡайтам, шатланһын дип әсәйем. Әсәйемдең ҡулдарынан тәмле сәйҙәр сәйем. Эйәреп киттем яҙмышҡа, йыраҡта ҡалды әсәй. Һағындыра әсәйем һәм әсәйем яһаған сәй. Эйәреп киттем яҙмышҡа, йыраҡта ҡалды әсәй. Һағындыра әсәйем һәм әсәйем яһаған сәй. Егі самауырҙы шажлатып, яйлап сәйесер ине. Ул миңә, мин әсәйемә, серҙәрҙе сисер ине. Ҡайҙа икән егі самауыр, йөрәгемдә әсәйем. Миңә икән тәмле түгел, әсәйһеҙ эскән сәйем. Ҡайҙа икән егі самауыр, йөрәгемдә әсәйем. Миңә икән тәмле түгел, әсәйһеҙ эскән сәйем. Эйәреп киттем яҙмышҡа, йыраҡта ҡалды әсәй. Һағындыра әсәйем һәм әсәйем яһаған сәй. Эйәреп киттем яҙмышҡа, йыраҡта ҡалды әсәй. Һағындыра әсәйем һәм әсәйем яһаған сәй. Һағындыра әсәйем һәм әсәйем яһаған сәй. Хөрмәтле йыр-моң һәйүсә дуҫтарыбыҙ, ошоноң менән йырлы бүләк тапшырыу тамам.
Ямлиейдің йылы, назлы, құяшлы, сәскелі июнь айында үдәренең тауған көндәрен, итәлекле ғүмер байрамдарын білдірәусе, телевизор қараусыздықтарыбызды тағыла бір тапқыр. Итәлекле ғүмер байрамдары менән ысын күңелдән қайнар құтылайбыз. Яқындарығыз һайлыған йырлы бүләк, һеҙҙең байрам табынын яҡтыраҡ, йылыраҡ, күркәмерәк итһен. Һеҙҙән хаттар, шылтыратыуҙар көтөп ҡалабыҙ. Экранда күрһәтелгән телефон һандарына шылтыратып, яҡындарығыҙҙы ғүмер байрамдары менән ҡотларға ашығыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ.